Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Абон нӕ фондз азы цы хӕс уыдаид ирон зындгонд поэт, фыссӕг Джусойты Нафийы райгуырдыл. Нӕ куырыхон хистӕры рухс ном рох нӕу. Абон йӕ уӕлмӕрдмӕ ӕрбамбырд сты республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ йе ввахс адӕм. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Нафийы цырты размӕ абон ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, зындгонд ахуыргондӕн йӕ хо Джусойты Клавдия, йе мкусджытӕ, ӕрдӕгӕнусӕй фылдӕр кӕимӕ фӕкуыста фӕрсӕй-фӕрсмӕ ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕн табугӕнджытӕ. Кӕд ныр ӕртӕ азы дӕргъы Нафи не хсӕн нал ис, уӕддӕр мах ирон адӕм хъуамӕ аккаг аргъ кӕнӕм нӕ куырыхон хистӕрӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ лӕггӕдтӕ махӕн сты ӕгӕрон. Йӕ раныхасы банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Нафи зӕйолхатт ӕрзурын ирон адӕймаг сӕрбӕрзонд кӕмӕй хъуамӕ уа, йӕ ирондзинадӕй, йӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕныны тыххӕй уыдонӕй у сӕ иу. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ куы зӕгъӕм, ерын дӕр нын Нафи нӕ фаг. Ерын дӕр нын Нафи нӕ фаг. Ӕмӕ шы куыст бакодта Нафи, уый алы фадыгы дӕр тӕлмацӕй райдайгӕ ӕмӕ ирон литературӕйӕн, ирон ӕвзагӕн слӕггад фӕкодта. Уымӕн ныма, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ дӕр не саргъ кодта. Нафи ӕгӕр бӕрзонд адӕймаг уыдис ӕмӕ йӕ иу азмӕ кӕнӕ дыууӕ азмӕ сахуыр кӕнӕм ӕмӕ иу азмӕ, дыууӕ азмӕ сӕ балӕвар кодта Ирыстоны адӕмӕн. Уый раргом кӕнӕм, йӕ фенын кӕнӕм. Уый фадат нӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу историкӕн дӕр нӕй, иу критикӕн дӕр нӕй, иу ахуыргондӕн дӕр нӕй. Низы гъатыр у, Нафи кӕд искуы йӕхи ӕвзӕр хатыд, уӕддӕр фӕрӕзта ӕмӕ дарддӕр кодта йӕ куыст, зӕгъы йӕ хо Клавдия. Уый йӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр хъуыды кодта йӕ Ирыстон ӕмӕ йӕ ирон адӕмы хъысмӕтыл. Йӕ мады зӕнӕгтӕн уыдис хистӕр ӕфсымӕр ӕмӕ сын уыд хъомылгӕнӕг. Нафи мӕ хистӕр ӕфсымӕр у. Мӕ уый махӕн ӕфсымӕр нӕ уыди, нӕ бинонтӕ, фӕлӕ уыдис нӕ хъомылгӕнӕг ӕфсымӕр. Вӕййы афтӕ, мӕ хотӕ мӕ ӕфсымӕртӕ кӕрӕдзимӕ дӕр нӕ фӕдзурынц, фӕлӕ мах мӕгуырӕй хъомыл кодтам. Уыдыстӕм фондз хомӕ дыууӕ ӕфсымӕры. Нафи уыди не ппӕт хистӕр, Таймураз та Хаджеты не ппӕт кӕстӕр. Ӕмӕ мах Нафийӕ дӕрзӕг дзырд дӕр нӕ зонӕм. Никуы. Фӕкуыста-иу дыууӕ сахатмӕ ӕхсӕв, стӕй-иу бацыди мӕ-иу нӕ бануӕрста алкӕй дӕр. Бафснайдта нӕ, цӕмӕй нӕ уазал макӕй бацӕуа. Нафиуарзон адӕймаг уыд ӕрмӕст йӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ ирон адӕмӕн иуылдӕр. Горӕты уынгты-иу куы рацӕйцыд, уӕд йӕхӕдӕг дӕр узӕлыд адӕмыл ӕмӕ йын йӕхицӕн дӕр стыр аргъ кодтой, ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ хуыдтой нӕхи Нафи, зӕгъгӕ. Уӕздан ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг, ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой йе мкусджытӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ ирон адӕм. Хуыцау йӕ хъуыддӕгтӕ ничи бамбардзӕнис. Фӕлӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты афтӕ у, фӕлӕ цадӕммӕ ракӕсы рухс цӕстӕй, цадӕмы хорздзинадӕй фӕфӕнды. Уыдонӕн та мӕнмӕ гӕсгӕ фӕдӕтты Нафийы хуызӕн гуырдтӕ, ахӕм лӕгтӕ. Уымӕ ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, ӕрмӕст немыккагӕн нӕ, фӕлӕ иумийагӕй йе нацийӕн, стӕй адӕймагадӕн чи скад кӕндзӕнис. Нафи не болел, не был болезненным человеком. Он бодро до последних дней шагал по этой земле. И я была уверена, что он доживет до 100 лет, и не была уверена, что я буду еще жить после него. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Ведомствойы дӕлбарӕвӕг ӕппӕт организацитӕ дӕр бацӕттӕ кодтой лӕмбынӕг анализ ӕмӕ хыгъд бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Фыццаг хыгъд бавдыстой республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕппӕт хайӕдтӕ ӕмӕ филиалтӕ. Ӕмбӕлон хыгъд бавдыстой психоневрологон диспансер, паддзахадон стоматологон поликлиникӕ, медико-социалон центр, реабилитацион центр «Ныфс». Хыгъдтӕм байхъусыны фӕстӕ министр бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕгонд хыгъдты лӕмбынӕгӕй ӕвдыст ӕрцӕуа ӕппӕт куыст дӕр. Стоматологон поликлиникӕйы хыгъд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад нӕ райста, уымӕн ӕмӕ йӕм бахӕссын хъӕуы перспективӕты нывӕст дӕр. Горӕты медицинон организациты хыгъд бадӕттыны фӕстӕ багӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ ратдзысты районты рынчындӕттӕ дӕр. Должно быть главным специалистом и руководителем специализированного учреждения представлена концепция развития по стоматологической помощи, которая включает обоснованное во всем мире внедрение платных услуг. Обоснованное во всем мире, еще раз повторю, даже в странах с высоким социальным уровнем развития. При этом абсолютно четко должны быть прочерчены ограничения для льготной категории граждан. Это касается детей, это касается инвалидов, это касается участников различных событий и так далее, и так далее. То, что у нас регламентируется постановлением правительства. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы дзырд цӕуы Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕныл базайрӕгтӕ раласын кӕй нӕ уадзынц, уый фӕдыл. Фарста скъуыддзаг кӕныны нысанӕн ист цӕуынц алыхуызон къахдзӕфтӕ. Абон та Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы комитеты минӕвӕрттӕ фембӕлдысты хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытимӕ. Фембӕлды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы уадзӕн пункты уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы минӕвӕрттимӕ фембӕлд. Дзырд цыд уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг арӕныл уӕзтӕ ласыны фӕдыл. Фембӕлды хайад райстой президенты администрацийы минӕвӕрттӕ, таможнӕйы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат, парламенты депутаттӕ, экономикон райрӕзты министрады ӕмӕ базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы минӕвӕрттӕ. Вся линейка проблем, она обсуждалась. Наши предприниматели были на встрече. Это не последняя встреча, еще одна такая встреча будет 25 марта предварительно. И я думаю, к какому-то механизму провоза грузов мы придем. Ахӕм сконды ацы фембӕлд фӕстаг нӕу ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывзӕргӕ уавӕрӕй рахизынӕн фадӕттӕ ссарой ӕмӕ таможнӕйы ластӕ ласыны фарст бындурӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа. Все прекрасно знают, что грузы идут, их декларируют так или иначе. Может быть, объемы перевозок стали поменьше, начали возить почаще. Да, безусловно, проблема по некоторым видам продукции, она сохраняется. Эта проблема будет решаться на самом высоком уровне. То есть вот эти планы по обсуждению этих проблем с руководством Российской Федерации, они есть, они запланированы, в ближайшее время будут осуществлены. Цӕгатирыстойнаг таможнӕйы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытимӕ дӕр. Ӕрдзырдтой арӕныл базайрӕгтӕ ласыны рӕстӕджы цы проблемон фарстытӕ сӕвзӕры, уыдон фӕдыл. Кӕд ӕртӕ къуырийӕ фылдӕр уым цы базайрӕгтӕ лӕууыдысты, уыдон рауагътой, уӕддӕр та фарст скъуыддзаг ӕрцыд рӕстӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мадзӕлттӕ райсын хъӕуы, цӕмӕй проблемӕ бындуронӕй аскъуыддзаг ӕрцӕуа. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны равдыстыты зал бахъыгдард Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы. Уӕдӕй нырмӕ уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ ныр ӕрӕвнӕлдтой бӕстыхай цалцӕг кӕнынмӕ. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн Цхинвалы фӕнд кӕнынц равдыстыты зал сцалцӕг кӕнын ӕмӕ дзы Ирыстоны нывгӕнджыты фыццаг равдыст саразын. Бирӕ азты равдыстыты зал уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Августы хӕсты фӕстӕ равдыстытӕ уагъд никуал ӕрцыдысты. Ацы проблемӕ нывгӕнджыты цӕдис иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодта, фӕлӕ ныры онг скъуыддзаг не рцыд. Нывгӕнӕджы архайды та равдыстыты залӕн ис стыр нысаниуӕг. Ӕппӕт ацы азты уыдон хъуыд равдыстытӕ ӕндӕр бынӕтты аразын, фӕлӕ уыцы фӕзуӕттӕ нӕ бӕззыдысты ацы нысанӕн. Ныр ӕрӕвнӕлдтой равдыстыты зал цалцӕг кӕнынмӕ. Союз художников решили отремонтировать этот зал, который очень давно уже не функционирует, местами требует капитального вложения, так как крыша протекает давно. В основном эти события из-за августовской войны, потому что часть фасада пришла в негодность, также крыша, окна и так далее. И вот сейчас мы, благодаря помощи Анатолия Ильича, нашего президента, который нам выделяет денежные средства каждый месяц, ну, стараемся как-то привести это все в порядок. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы бирӕ ис куыст. Ӕппӕт ацы азты агъуыст тагъд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къултӕ схъуына сты. Мӕгуыр уавӕр ис астӕрд дӕр. Равдыстыты залы директор Бекойты Алан куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй бӕстыхай бахъахъхъӕной, уый тыххӕй фыццаг хъӕуы агъуыст раивын. Приспособлен ерынмӕ, ерынмӕ мӕн афтӕ тынг ӕвзӕр уавӕр ӕфтӕнӕджы уӕлиат тагъд йӕ агъуыст дӕр мӕ афтӕ хойд кодтам мӕн, бол мӕнӕ йӕ фегом кодтам, йӕ ӕрбахизӕн, афтӕ джаг витриннечы сывӕрдтам рузынг, цӕмӕй мидӕмӕ дӕр ам чи суа, уый мидӕмӕ кӕсӕм, ӕвнуй мӕнӕ куыд рӕсугъд бынат у, цӕмӕй ацы бынат дӕр срӕсугъд уа. Уый тыххӕй йӕ фӕсад дӕр ын саразджыстӕм. Кусджытӕ сты бынӕттон цӕрджытӕ. Уыдонмӕ куыстой нывгӕнджыты цӕдисы ӕрмадзтӕ ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕныныл. Равдыстыты зал ӕнӕхъӕнӕй дӕр у цалцӕгкӕнинаг ӕмӕ хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Ерын ахӕм еттевди хъуыдысты йӕ хъомӕ сносмӕ дам бахауджени хъомӕ ныппырх кодтой куй мӕнӕ нӕуӕг сарӕзтой куй. Фӕлӕ ну цыдӕр хъуыддагӕн вӕдджан хицауадмӕ уыйас фӕрӕзтӕ нӕй мӕ нын саразой мол мӕнӕ нӕхимӕ цы фӕрӕзтӕ и мӕнӕ президенты ӕххуысӕй цы фӕрӕзтӕ нын хицӕн кӕнын сӕумӕйдзӕн хотя бы йӕ саразӕм мӕ цӕмӕй хосы бынат дӕр тынг ӕвзӕр хуызӕн, йӕ фасад дӕр тынг ӕвзӕр у мӕнӕ. Ныр нывгӕнджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ куыстытӕ равдыстыты залы сывӕрынӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц президенты фондӕй, нывгӕнджыты цӕдисӕн цы фӕрӕзтӕ хицӕн ӕрцыд, уыдонӕй. Четкоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет расидт конкурс «Сӕрмагонд стиль», зӕгъгӕ. Йӕ уагӕвӕрд ӕмӕ цы номинацитӕм гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет уадзын райдыдта республикон конкурс «Сӕрмагонд стиль», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Конкурс уагъд цӕуы ӕртӕ номинацийы: хуыздӕр публикаци, фотоӕрмӕг ӕмӕ сӕрмагонд видеоролик. Мадзалы сӕйраг нысан у ӕвзонг журналистты профессионалон размӕцыдӕн баххуыс кӕнын, журналистон дӕсниады фӕрцы республикӕйы цӕрджыты хъуыды актуалон проблемӕтӕм аздахын. Бавдисгӕ ӕрмӕджыты темӕ у алыгъуызон. Для каждой номинации у нас своя тематика. Это популяризация традиции обычаев осетинского народа, это экологические проблемы, это жизнь в селе и спорт, безусловно, физическое воспитание, поддержание здорового образа жизни. Да, очень много молодых людей у нас любят заниматься спортом, активно ходят в тренажерные залы. И вот эту сторону тоже неплохо было бы осветить. Мы ставим перед собой цель, что молодые люди смогут это показать, как они это видят. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр: журналисттӕн, фӕсивӕды минӕвӕрттӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн, студенттӕн, 14 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн. Принять в нем участие могут молодые журналисты, которые еще учатся, может быть, школьники, которые в будущем хотят заняться журналистикой, студенты факультета журналистики ЙОГУ. В принципе, любители, может быть, есть такие молодые люди, у которых получается писать, но они как бы не журналисты, но в принципе могут принять участие свободно в этом конкурсе. И, безусловно, журналисты, которые уже работают. То есть у нас две возрастные категории, от 14 до 17 лет и от 18 до 30 лет. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты байдзаг кӕной сӕрмагонд куырдиӕттӕ ӕмӕ бланктӕ. Будут награждены все участники диплом, ну, я имею в виду там три призовых места, будут памятные подарки, и лучшие работы будут транслироваться на ГТРК ИР, они будут в социальных сетях, может быть, за пределами Южной Осетии. Мы будем работать над этим. Куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 31 марты онг. Иу къуыри та бахъӕудзӕн жюрийы уӕнгтӕм, цӕмӕй бавдисгӕ куыстытӕм ӕркӕсой ӕмӕ сын саргъ кӕной. Уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты бон 3 сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.